Nii, aga see päev on käes, kell on 10 hommikul ja me alustame siis meie lilla bemmi seadistamisega, et alustuseks siis alustame bensu peal, vaatame, mis ta spring pressure'il teeb ja siis hakkame järjest wastegate'i duty't ja rõhku lisama ja vaatame, kuhu siis me bensuga jääme, siis vahetame kütus ära E85 vastu ja siis hakkame juba reaalselt suuri numbreid tegema. Aga alustame rahulikult, kontrollime kõik üle, vaatame, et kõik töötab nii, nagu me tahame, et töötaks ja siis juba vaatame, mis suuri numbreid siit tulema hakkab. Et loodetavasti saab see auto olema Eesti uus kõige kiirem tänavaauto. Ehk siis kõige võimsam ja suure tõenäosusega kõige kiirem tänava legaalne auto Eestis. Et saame näha. Selle auto seadistamiseks siis kasutame MHD ja Reflex, Motivi Reflexi kombat. MHD siis suhtleb otse Reflexiga ja Reflex siis kontrollib meie boost'i ja pihustab lisapihustit. Ja siis flashimine ja tuunimine käib siis nii-öelda läbi MHD. Nii, alustame siis sellest, et paneme paika baaskütusrõhu port injection'i süsteemile, et me siis tahame, et see oleks 43,5 PSI-d ehk siis 3 baari ilma vaakumita. Nii, ja siis me krutime seda nii kaua, kuni me näeme, et see roheline kukub 43,5 peale. Ehk siis me teame, et see on 3 baari. Järjest ta siin kukub, kui ma krudin. Ja nüüd me näeme, et meil on siin täpselt 43 ja mängib seal 43-44 vahel, ehk siis võiks olla täpselt 43,5. See on väga hästi ja nii me ta jätame. Nii, hetkel siis flashime XAP Stage 3, et esialgu siis ainult mõne custom settinguga, aga hiljem teeme siis selle põhjal ka custom kasti softi. Praegu on siis meil tüüpiline probleem, kus siis meil boost control ei tööta, et mingil põhjusel on meil nii palju rõhku, kui turbos tuleb. Et selline asi tuleb alati poole gaasiga enne üle kontrollida, et kas meil spring pressure hoiab või ei hoia, siis on kuskil mingi probleem. Nii, Mirko võtab meil need gate'id maha või äkki isegi ei pea maha võtma, saab springid siit vahelt vahetada. Ja siis saame juba uuesti proovida ja loodetavasti see lahendab meie probleemi. Kuid sellega on alati ka teine oht, et nüüd me paneme siia nõrgemad springid sisse ja siis oht on see, et me küll saame enda baasi võib-olla paika, aga võib-olla jääb see ikkagi liiga madal ja me ei saa pärast lõpus nii palju rõhku, kui me reaalselt soovime, et siis me peame neid jälle vahetama. Seal on siis sellised vedrud sees, hetkel seal on neid 3 tükki, me võtame siis ühe ära mõlemast gate'ist ja siis loodetavasti võiksime saada seda spring pressure rõhku madalamaks, et võiks toimida nii, nagu me tahame. Viimased pingutused ja kohe on kõik koos, et siis saame jälle soojaks ja testime ja loodetavasti kõik toimib nii, nagu peab, et juba siin 3 tundi on mööda läinud, 3 tundi oleme siin pusinud aga tundub, et saab asja. Loodame. Õnneks tundub, et saime siis probleemist jagu, et hetkel esimene test näitas, et 1,6 baari on hetkel spring pressure, kuigi me panime 1,3 springid sisse, et 0,3 baari on siiski rohkem, aga see on okei, see on kui enam-vähem see koht, kus me tahame, et jääks. Ja nüüd siis teeme esimese tõmbe spring pressure'il ja vaatame, mis see auto esimesteks numbriteks näitab.
Siin eks ju alustab 1,2, 1,3, 1,4, 1,5, 1,6. No nii, vahepeal on siin siis paar nädalat möödunud, et meil oli siis wastegate'idega probleemid. Meil oli väga suur boost creep, me ei saanud nii-öelda boost'i stabiilselt kontrolli alla wastegate'i rõhu peal. Proovisime kõike TurboSmarti wastegate'idega, miski ei aidanud, lõpuks vahetasime Diali wastegate'ide vastu ja saime 50% paremaks, kuid ikkagi on väike boost creep veel on ja suure tõenäosusega siis ikkagi see nii-öelda kollektori wastegate'i auk ilmselt tuleks teha suuremaks ja panna suuremad wastegate'id, et siis saaks ilmselt täitsa kontrolli alla. Kuid kuna meil siin selle autoga on ikkagi deadline ja vaja rajale jõuda, siis antud hetkel kahjuks peame selle olukorraga toime tulema, mis meil on. Et loodetavasti täna jõuame kaugemale kui eelmine kord ja saame kõik etanoolipaaki panna ja reaalselt mingeid numbreid ka siit autost kätte saada. Nii, esimene tõmme bensuga on siis tehtud. Tegime siis 782 hobujõudu rattast ja 950 newtonit, ja see on bensuga ja see on kõige esimene tõmme, ehk siis full wastegate'i rõhu peal, et pole paha. Aga siis nagu näha, siis kui meil siit puust algab, siis me tahaks, et puust jääks nagu niimoodi, terve tee oleks nagu põhimõtteliselt sirge joon. Aga tegelikult ta kogu aeg veits tõuseb, et see ongi nii-öelda siis see boost creep, mida me nimetame, kus meil siis boost kogu aeg niimoodi pöördega nii-öelda tõuseb, et wastegate'id nagu ei jõua rõhku maha pliidida. Et aga tuleb kuidagi sellega hakkama saada ja no nii, bensuga siis oleme lõpetanud, et kuna see auto eriti bensiiniga sõitma ei hakka, siis me väga palju sellel aega ei kuluta ja liigume kohe etanoolile, et pumpame bensiini välja ja paneme etanooli paaki. No nii, aga proovime siis esimese tõmbe etanooliga ja vaatame, mis me siin vaikselt tegema hakkame. Etanooli esimene tõmme oli siis 830 hobujõudu rattast. Lisasime siis wastegate jutit juurde, 20% wastegate jutit ja saime 843 hobujõudu rattast. See siis teeb juba 950 hobujõudu mootorist, et kohe-kohe ilmselt nüüd selle tõmbega äkki saame juba 4-kohalisi numbreid näha. Nii, järgmine siis väike selline huvitav murekoht, et wastegate'i küljest lai poole tõmbe ajal voila lahti. Õnneks ma reageerisin sellele suht ruttu ja lasin kiiresti gaasit maha, kui nii-öelda boost pani niimoodi üles. Antud hetkel on see siiski veel nagu selles mõttes ohutu, et see boost umbes jõudis sinna maani, mis me reaalselt hakkame lõpus pushima, aga 5500 juures siis sellise boostiga on 1234 hobujõudu ja 1525 newtonit. Et see küll on siuke väga poolik tõmme praegu, aga umbes midagi sellist me kindlasti varsti saavutame.
Pluss Wastegate Duty Cycle'iga on meil nüüd siis 1013 hobujõudu rattast ja 1274 Newtonit. Et keerame veel peale ja ma arvan, et järgmise tõmbega näeme juba 1100 rattast. See on siis hetkene dünograafik 50 prossa Wastegate Duty't, 1137 hobujõudu rattast ja 1507 Newtonit. Kontrollisime küünlad üle siis vahepeatusena, et meil kõik oleks ikka hästi, EGT-d oleks paigas, ei oleks üheski silindris ühtegi suuremat probleemi ja kõik tundub hea. Kontrollisime vahed üle ja nüüd paneme tagasi ja vaatame, äkki teeme mõne tõmbe täna veel. Kuna meil praegu paagis on siis tanklast tulnud etanol, siis selle segu on E75 hetkel, et paneme natuke värsket 100% etanoli juurde ja üritame selle segu saada E85 peale ja vaatame, kas see annab meile natuke parema kütuse kvaliteedi, et täna siit veel natuke pushida või jääme ikkagi hetkel selle jõu juurde, kuni me saame võidusõidukütuse. Tänaseks siis oleme lõpetanud, ikkagi siis see kütuse, tanklakütuse nii-öelda kvaliteet ei ole piisav, et seda veel rohkem pushida. Et lõpus siis numbriteks jäid siis 1172 hobujõudu rattast ja 1548 newtonmeetrit. Et ma arvan, et esimeseks võistluseks ja esimesteks proovideks on see väga hea number, aga tulevikus kindlasti tuleb sellele videole part 2, kus me siis paneme võidusõidukütuse. Teeme mõned ka uuendused mootori poole pealt, et seda jõudu veel paremini toota. Ja siis me ikkagi tahaksime näha 1500 hobujõudu rattast ja midagi sinna kanti ja isegi peaaegu sinna 2000 Newtoni ligi. Aga ma arvan, et hetkel on see, mis ta on, ma arvan, et väga hea ja loodetavasti näeme juba 19. aprill Kiltsil. Nii et kes tuleb, siis saab seda autot näha seal loodetavasti ka kiireid aegu sõitmas. Aitäh, et vaatasite. Like, subscribe, kui tahate, et veel siukseid asju teeksime ja näeme järgmisel korral.